E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa sahkut kiwa lai luti hadien wa ur biang i khyndaw ha ka Sonapur Tunnel, wei i ktieh da poi i haduh ha tympong. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hadien wa da hiar jur u slap ha kini ki sngi wa da dep, ka jylla Meghalaya yong i da chah ktah ko laki laka, hei wa da em ki bynta wa chlai um, wei da em leh ki bynta wa ur khyndaw, hei wa da em leh ki bru kiwa da duh yei mynsiem wa kordor yong ki. Ni i step wan, da ur ma ur biang i khyndaw ha ka Sonapur Tunnel wa em ha u sarok bah, iwa da pynsahkut leh yei lai i wan ki bru wa ki kari kiwa lai luti neitæ. Neiliang ki pulit da pyntip kiwa da yaleh ki kat wa ye wa lah u pynkhooid smat ya utæ u sarok, khnang wa yow lait kiwa lai luti u wit u thut. Ha ini i video da yoo iwa kini ki bru da pyrchang ki wow kap ya itæ i ktieh iwa seh lakam chapoh hali, wei itæ i ktieh toh iwa jem bha, wei man i leh iwa eh bha u kap neibhah wa da poi i haduh ha tympong. Katkam ki khubor wa da yoh, kini ki bru da chah pynsangeh noh ki neilai. Wei kam wow pynkynmaw heini, wa kani ymtoh ka sien wa nyngkong wa ur i khyndaw ha ini i thaw, kani toh la dep ka sien wa ar wa ur ini i khyndaw hadien wa hiar jur u slap. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha utu bell notification wa em heitu khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Khublei chibun.